Rituko nirya Jumatatu munchumuligereria na gukwanira ndonsi ya sobereta se maragoba ya wono Amayia Chinsa Isato chia butuko engakenda gukwaligania semesa ya mangana mayanya le gukomanya gati ya retu abereto gukwaliganira kurwa semambia lenge ntambo ga Chinsa chigabono chia bono maragoba stariki 25 mutinyokane omwaka w'ekiri bubere na 22 na mange abereka gukolekana nyirabono oyo kabeiro umurai wense ya Kenya umurai ya gatatu Mwai Kibaki nigo mubero yorusi wa senkendu ya lina kuirwa samagacha yebunge abwaso mubero yorachi kobororo asegeka kiama tukatato nabo igo murebe kiama gya ODM Raila Odinga nigo ya mubeteri kona chesa bahari ya asense ya Amerika na kuirana gocha Kenya kuikalituko lya Jumatano ayomo nanda manga sense mwechigo suribuigo nochiko ya nyora sinchira yoboikirano ekarongo go sansamole na insesa tuiga chia bono botuko litokubatirane Kroso munwe manyerio igakoroko Joshua Auta na nchiretera nenkoroko Vincent Onyancha. Nigotogo chaka kurwa ase county ya Nairobi ekeroto kumulekera anene maiga yoyo kabeiro murai wense ogatato igasense ya Kenya Mwai Kibaki gosire ogumabwaye elituko ya Ijuma nigobono mobero yorusigo nkendu ya lili tukolia lero abwasoba gukoirwa asamagacha na ye bunge oyora bero rasege kiama tukatato ekeraba Kenya baranyali bagabene konyara koligereria omobero yoroboti oruo asenchira yoboikirano. National salute. Present arms. Oyo kabeire omurai wenso gatatu aiga Kenya Mwai Kibaki oyo beto murai kuru mwaka w'ekiri bubere nebere goiko mwaka w'ekiri bubere na 13 nigasiri ogumabwaye rituko lya Ijuma sariki 22 omwaka oyo iga omutinyokane omubera oye nigo orusigwe nkendu yali ime ya Nairobi na koirwa asamagache yebunge rituko lya lero. Abarai aoba korawa n'umurai wense nibo banchirwa korro mubero yo orabase bunge aseka kiama tukatato. Omokonyi bumurai wense William Ruto gati ya barai bande nigo barwesi kogochia senya gosira Mwai Kibaki. So that we can have one photo with the family. Aba Kenya nigo baranchirwe korro mubero yo goikalituko lya Jumatano baria barime yo mucho Nairobi nigo baranchirwe gotarra enka ya nyagosira eliko nyaro korwa amagombabo gochakara lituko lya Jumaine na boigone lituko lya Jumatano asobisi ya Kibaki erasa magacho anyari. Chinga kichio umurewe kiama gya ODM Raila Odinga uyora asensemo ya Amerika nigo ya mubetereri gotire nietara ya asenseme yo na kuirana gocha Kenya goikalituko lya Jumatano 2020 with President Uhuru Kenyatta for the prayer breakfast here, and President Moi passed on when we were here in DC. And President Uhuru Kenyatta had to rush back home, leaving me here. The second president passed on when I was here. The third president passed on when I was coming here. And therefore I have to cut short my trip again to go back and bury President Mwai Kibaki.
Rituko ria ijuma ni gomoja gomoneno rakorekana segeti kia Nyayo imeyo mocho Nairobi. Rituko boigo riarariwe koba rituko rio mutumuko go solde korengana ne serikali ni gigwikira rituko rio asesiko gochia senya gosira Mwai Kibaki. Maiga ya yumo bironya gusira nigora nyare gokoirwa yamasayemo goika asenka yaye abwasara eniguli tukulia Jumamosi sarikia 30 ensemo yothaya county ya Nyeri. Ko reporter ya Ndizi TV iritirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Na boigo gotigana noroboti rutumulekere bona yagendrete gokorekana anene a sorogongoro isorwa gusi aboibuli kurwa seskuru yoboroso ya Kiamokamo township gotoka sensemo ya Gesusu igobono ba mochiri abantu basimegete metangene skuru ya maiga yomoto yomo konyara kugwana konyara gosalia ebirasi nabone chinyomba chia kebara igobono monyene mete yo aberega ko igwe notes anyara kuna chemete yo egentro nyina bo abere gako ombia na taligo korabo igobona bibuli balengene ekiriria ndegetinde banyara bagoika senka yo manyene metejo abwasa banyara gosali chindani chia chinse buno muri kito brand sagnisena agotumanya Chinga kichinga onkegima ase eskuru yoboroso ya Kiamokamo DEP township ase wadi ya Gesusu Nyaribari Masabe county ya Kisii magega ya gatie metes mekire mbarabara neskuru eyo kogwera chinyomba chobo chanuli tukorea Jumamosi mumbo gwana bwa skuru mbo gwana takoligererigwa ekara demarcation ya jete gakora demarcation yakabeka ekotinja itete warusie cha erororo rogali oto munjweli to mugakongo njweli chiraininye mbana korusia iyo mbana kona chamete bono ya irie skuru chichoje skuru chia kostiri milioni yamo na nuguta twamanyira konyore problem ende yo mukaza chichochiria twagachirete bono nande chiagure twasinyirunganga kibono tokoenda nanda sare iwe to saba abantu ndwensi oranje gotokonya atokonye twabekire chi office chi twabekira mangana into chi office yawo office ye chisemi nemanyeta mangana aya na wana mambintu akwana na director otu advising aturiginjere ndeyonsi to make sure ngabana mbali ko ruskuru abana barabo bagendere gosoma iboli pamoja na management na community ngima na batono mwichano manenga kiesukuru ja kogendera kwatakana chicho ikyo twakonyito mwesimiwa kyonse chiyeri no mote gokwana na bebuli beskuru yega nigo batumanyanya gosimeke mete nigo aberega gokuruma endemero yeskuru na gosimeke mete gosimeke bituma sobole mobega bokagere ko bobwesukuru na boigo korosia fish pond asayo nigo boigo bamenta umwamatoyo nigo aberega kogosereria balimu na boigo ensemo ya boroki gwa beskuru yega asogotara nebe tichinga kichonsi ndo babere bagotara cyane mioro bagoturitania abana be skuru bagoturitania abalimu bagoturitania abaiboli bagoteba ngo bole mono bwa bwe skuru eskuru gebwate seal igebwate title deed na kiako gara abaiboli bachirere are skuru babegire chiri solution ebindo bire skuru within the school compound byonsipi bibeli possessed ne skuru biri mani ko be property ye skuru ende twarenge gusaba no morembe abana baitongo cha gukubarenge tugusaba morembe mu murori aroro bichinga kichiae chingororo arorobe atoe chinga kichingororo togite sukuru mundaboni gatwatago irene endani amacha agenderete gotirimbuka obunororo tigatokure igeto sabonde bwenzi ora atokonye kamulanje bole mu bweskuru boirane boronge bunabole nali toranyare kobekana nechicho onde bwenzi oranje otokonya amoje motokonye abana bagendere gosoma eko na abana tokorera kamuranje ogosaba kwabona serikali gosona na gatina gokonya iskure yegakonyora endemero yabo nabo goko bakonya kwagacha chinyombe cyo chiatagurwa no mote gingo reporter ya Ndizi TV iretena na Brian Sagini Isena
Biamuno umurikito Brands Agnisena hasorobotirwa senchira yoboikirano bono gotiganire Brands Agnisena maiga iskuru chigendrete ko igorwa ni gobona baiboli barokane kwe murungania enchira amagoli yabereka gukina na sensemo ye uniform kolengana baboli yabuni gobate berubuna kiduka kiri chikoni uniform ane imeyo mu kibosongo ni go cyarokane gukinia amagoli yayo egento bagane kenyare koligerirwa asobo imekero kelino nyabo uchumi egendrete ko nga umurikito Ndemo Steven ligata rejiduke kyo nagotwariganira roboti rokubwatia wiki yenigere wiki yengencho monasa baiboli nabana gusabaro kigube kiskuru kyo boroso ne secondary obara bakoira na ase amasoma abo ese wiki ye Etaro ya ito asegatia chituka chioko ni uniform chiabaro kiguni ganyoro murando munene bwabaro kiguna baiboli babo abu barengete goikirana kugani kwoboteneri bwechi skuru asaba oroki gutwara chianga chiganeiri. Unapata watoto wako bado wako na uniform zingine, lakini wakifika form 3 wanatarajiwa kununua uniform mpya tena, na saa zingine sisi kama wazazi kupata pesa ni ngumu. Gati yo moichano bwaba onchelive chianga chechi skuru no komenta kwa magori bitamba bikorosi chianga ywe kwerero gukina kwa magori ye uniform ajago kongera abaiboli abange. It has gone high almost 30%. Kiagana nyabara bago ta ko binyora byabero akongu clearance ari report yabere enkongu ono ya affect ya magori na ende availability yabere because the demand is very high. Ni gotore no bo kongo kugura chi uniform na bona ni uniform na chire kugura ni go chire igoro mano kolende una baibulu na batoga ndrete kole mereri asengana yabeleke gukwanirwa asenga kientambe nigo bali twasanga na bato ebirengereri byabo igore chianga chechu skuru kogorwa korwa chinse mo chitabire chioka no boteneri bwechi skuru uniform na biro biyaka ngo umuboli anyanyora asebye kaine ekereka kelie skuru elinde yanyarika na sanyanyora kurwebe ligolirire biyake kubyekero eko limit kochiko yeli asegotoka. Unajua saa zingine umetoka mbali, unapita huko shule, unakuja huku kununua uniform. Sasa hiyo gharama ya fare ni ngumu. Wanafaa kuweka uniform kwa shule, unaenda unalipa pesa na mtoto anapewa uniform. Like kero mwalimu go tegenda sikitonyore uniform temile dina nebia sarago koro. It makes work easier for the parents to get what they need. Na inde there's something tokoro kamna shade for uniformity purposes. That is why they sought for a supplier who has the ability and the muscle kokora chiange chuba manyakova direct because they want to make work easier for their parents. Nigo bono basangire birengereri byabo igore amangana makongu ye chi uniform echuchiga neri mechi skuru asaboro kigwa bange elibanyare kogendera na masoma abo kulipotire taseni kya Ndizi TV korwa igaso bugatagati wo mu Kibosongo elietaliane Ndemo Steven. Biamuno Ndemo Steven na sorobochirwa senchira yoboikirano bono gotikana Ndemo Steven tomulekera yagendrete kolekana ekerokeria bana bakwire na ase school no ina bo baiboli ni go bagendrete kwe murungania enchira amagori yebinto aho boigagendrete gukina ebitabu ni go bono byarokane gukina amagori achiduka cyoko ni ebitabu as orugongorwa guse abaiboli ni go banyara ko enyora sabe maiga yamagori bakegerete ebitabu konyora buna mentire umurikito mumanyi ni gatarazi bookshop aho nagotwariganira roboti rokubwatia magega yokoberanka kwaborokigwa ase omotimo komotambe nigo omwaka bw'ekisemi ochakarero ase chiskuru cheigorwa bene chitariki charero abaiboli kurwa chinsemo aho nigo bagendrete kweroberia ase okoigorwa bw'ekisukuru okwo wachakarero ase bono obagoteba obogima nigo bwakongire mono ase amagori y'ebitabu achire gesara na enda kuna market ko yeta una sangi pikine tamagori baka nasi ukogora na sangi ko tano asitimia isato oni ninto bikonge tamagori mas tigari ga kongete bonsi mirenga wana na to para bana na batosa ya bana form 1 goto tinyan to kwa soy school fees na ina toranyo sababu ngani tigari ga iga mafuta abolete magori akinete
kigali kire chinke abana bakuna gutandika stage mai n'abatokora sepa ndoro abayibura batugata abana bawugese school kurera abana school getinya ko muri musigo yo okiro yo ndibura ni mesigo ndoro mwana uja ko kweresera kibese cyabwa n'kinga nayiga sasene cyo no mu buri kurana ukunera ko nento beto ku understand tutwara amasikani asabana abo n'abana bayi amafuta akire igoro tuni akire igoro abana n'abago travel ebintu bya kongiro ebitabu bya pandi school fees yonsi bana kitoko rubo no bwatokongeye ojo nango itumo gaso ngiko takuliye binde byonsi bana serikali tigetokoni ensemo y'abaibuli nigo batebire omuroberio o competence based curriculum gose CBC nigo ole obweligori rinene ase abaibuli abange basinyiruko yosira kubwatikana n'obutaka obonge gati yabo mwana mbwate bibite lakini wona ebitagwera ondi ebirigoro ibinde bya CBC itabu konyoro kura nonye miana ne liboni ga kura ebitabu kiri busta abaibuli abwo abana babo bali kwirana lero ase chisukuru nigo baruwe birero byabo gocha ase sector ya maguta ase bateba ifea ya chire igoro mono asikelia amaguta abolire sasa kwa nini kulinga serikali isema ye ya uchumi nyanya kwa maguta asenge ekere skurere ngatumye conjection ya abanye skuru muri kwenyara oli muri kwenyara usanitire se transport mwana wanyu kabala na mtoto kwa skuru sebana one ko pidi akwemiga kiboki mama ngoja kwanza kuna kitu kufanya hapa cha mafuta sasa sisi kitu tunaomba kwa serikali tafadhali uhuru na raia bwana ya kwamba mafuta sasa hii mambo ya mafuta sisi tungemeleta hii mambo imekuwa juu tafadhali mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta mtisa hii mambo chini kidogo tuangalie sisi wasasi wa chini gingo ripotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi Biamono omurikito Mildred Mumanyi sorobotirwa senchira yoboikiranu bono gotigarana na Mildred Mumanyi tomulekiranga mangana siasa ayuagenrete asechinsemo bali bankoligie birugo koetera se kyama kya UPA kurasorongora ugusia na se county ya Kisii litukuliero niko baika asamaga chama neye kyama kya UPA imeyobo icho Nairobi asabanyara kwa certificate cyabo bosibo kwirukia ibandera ye kyama kya UPA asokonyara koligie birugo byoborai anena se county ya Kisii bagukwana kurosomo icho Nairobi niko bate abuna mbali no kwegena kyama kya UPA ngechigotwara bwatania bange kurasorongora guse nabo konyara gotwara ebiroge binge niko bate abuna mbali no kwegene county ya Kisii yoka nechigotwara aba MCM rongeteto abo bale kurwase kyame kya UPA chinga kichi nigo banyara kuboria abantu bonsi konyara kubabwatya sebirogo wekeranense meyibo igoni gobate kyame kyoni kuchikobwatani abantu bonsi anana sobo choryo bonene bole bosio anja samarieta engineer Richard Mwebi Noah itoko ngombe korukitutu chache noti ngoliye kerokyo bochumbe onda itote abantu ba minto ase babeta litukolia lero nelitukolia mogoko twachire kochenji lieta liringa aspiring MP bono tokoro ku candidate MP na bali bande bose abamusie bane ba kitutu chache noti utolegende kamo women yaito utolegende kamo tole united to progress to make swanga to deliver Kisii count toko deliver biro byo bochumbe 7 to deliver ke women rep to deliver aba musie mota ni 30 ekyo ne kinda toko batengo umoja ni nguvu Chesa Marieta Dr. Philip Nyanumba igonko borio bochumbe wo machoge borabu lero igatuacha a service cheito cheupa asogo cha kwa guchi certificate cha nomination erinde to chake esavari yokorio bochumbe today it is a special day yarenge ntonyo certificate wono to avail officially chi candidate asokorio bogambiobo lero twachire kwa kikwenekia ase bali konya babwate doubts nga nto ikomo elio lero tatukome kuba orokinga twanyore chi certificate to qualified ko candidates bono we are ready ko gende ground ko lichikura nande ni gonko saba abagusi ba minta ase bali ba Kisii county nga onye kole nebyaga so kole na pressure nga obugambi bwa Kisii county wasarikire nenga kiyayikire tukubonchora nabo bobugambi bogo serve kiro monto bono twale kura yao naandika omugambi obwate birengerere obwate abantu at heart
bono igatari ngaki togochora comedians bono igatari ngaki togochora abantu bari banga ichibasaire nganga bono igasi ekire nche naye ntorochi muna tomigegete none kira kwenda kugura none gente chiro yabaire too much bono yaikire tokubadilisha oborai bwa Kisii County. Na gutigana na yo tigatumurikira bono amangana yekisemyana kurase county ya Nyamira balimu ba ECD kurase county ya Nyamira nigo bono bayichanere nchero muroberi bokoli kabali mase county yoganda to kolekanane na sabali mwabo nigo batebere buna maiga yokoraliwa kwa baga yemeremo nigo amabaga yu atanyarete kubeka so bwasyo lego semba tegetekerengo gete kyubumanyi nigo bayichanere ekero bono banyarego tebuna go ikotwale kerengo gete kyubumanyi so oko keranie kosi yo iro nyara konyari bagabene bagania serikali ya county ya Nyamira kwimukige tambukiro kya bwango na koroma bagago kya saba ali mwabo aho babere bagwa sokya sobunge eliko nyara kwenyo remere mase county yo ya Nyamira ekero twaliga twochinga kichiria gotwarenge inse ya 45 dakibono yeikeire mwatobekire siko ni advatia yale gotebanga ki you apply all miaka tia korege ntotuki miaka njarengo twakorire bo ngaibono mochando ruwera na umudirector sebode tenede chisemya se county ya Kisii Dr. Nderi ni gobono anyarire gakomolera nyagosira Mwai Kibaki buno murai obetaka gosira nsemo yechisemi sense ya Kenya yegochinga kichondere atebire buna Kibaki nero chagetia masoma bosa asichukuru chioboroso echibono abana babete bakokorabia naboigabana bange bakarorokana kwebwata na chiskuru maiga yomura yogatatu bwense ya Kenya Mwai Kibaki ochake bena masoma busa asichukuru kaukona boigondeli ni ganyarega kubakirambi abana bali babete bakora matemu aba manene KCSE umwaka bw'ikiri bubere na 20 no yomo ayo abete gakorarigwa lituko lya Jumamosi ekendi yarete nego chinga kyechiyo anyarega kubolia abali batanyorete grade gyokonde university banyareka wanda n'ekikosi chinda soko nyara gukinye bironge b'ekisemi asichinsemo ao asense yeto ya Kenya eli kwa niaba ya County Irrigation Board urwa magombane oichiase oyokabere president ye Kenya omusike Mwai Kibaki oyo okonyete a section y'ikisemi sana se country ekayera tokatwara free primary education, free day secondary education and no monto bwanchite koranga abana bakire school yorende Kenya ya rusi monto bwengenjo batirende gendo yokatora tena makombo tora ruasa ba Kenya na se family indune County Education Board first of all utoteke wakera abana balwa kaleta matemu ngambi yamono sega singia mwa kalete mwatubekiriri gore kiagera okora kwa beta se Kisii County na Nyanza in general okwaro chikante koro kuya ogosoka kweli jibuli ya samatem tikolia somo ntoyomo yokora asabana sabalimu sabaibuli na other stakeholders as a county igo mwezi balimu usikaneta samangana ejisemi amina sanga samangana ya matemwa yangiriri bageri kubakira ngambi yamono sigasinge mwakora igo mwatorete ibita igora se Kisii County na boigo gotigara samangana rengete buna yokumulekara lya gendete gokolekana uyokoligiye kargo kyobo senator Amayia county ya Kisii weterase kyama Democratic Party umanyakante buna engineer Richard Atema ni gobona waiganya rega kumunyora uyokabiru murai wenso gatatu Mwai Kibaki buno murai oligete kwekerania mange anaboigo ni garengo murai bwa magendero nigo chinga kechi Atema te birubuna Kibaki igatemete gukinia uchumi yense chinga kyalengo murai kaukona boigo ni government asoko nyara ko bakarambya abana bali bakora byamatemu abo asano inabo anyalirega ko banyura aborokia bali babwaterente asoko ne kubuna machiwa mayango sokara samatemu abakoraliwa amatemu manene a KCSE President yetu ya gatatu ya Kenya Mheshimiwa Emilio Mwai Kibaki President Kibaki
igarara lakini obuyambori n'abakenya togotanga nakorete emirimo emiya ekeranyorete ribaga ryogokorera abakenya emirimo nainde kulingana na incha atemba President Kibaki nere President wasikore Kenya ye nakorira amang'ana manene totanya kororekero tokorigera President ichinde kyabeire orobakoyo robono iga basi 12 musamanyire boronge ga fonfo nasogete nainde mbete kuira dibageri kebye abana baito nga pongezi sana asegusienje makisi na Nyamira notoroje na kiskuru cheito ntiatolege taigo abana babakorire buya nainde abana babatoera omoyo ng'a nainche omogusii abakonyara koigwa basomare egitabu obwenera ekerabu ara ase amasomo abarimu baito mbuya mono sana kosi Kenya kewanchera omwana obwate C+ na gochia igoro nabo bagosoa university abana babwate C+ gochanse gocha C-, C nonye D+, D- koende kabira eyo bana aba batakere baewa omoyo ntoliko banganga abagure bana bambara bwekerekero namuna bwate certificate Monchu muligiriria hinyoro bono ne banigor chinsemo chirichia Porto Novo ime ya Benin na boigo chinsemo chirichia Baku Azerbaijan asensemo ya Asia igotero goitera www.ndizitv.or.ke igotokonda somo tumokomoke nyoro bono tokoira na togochikonyora amangana ye chigosori no yominto captain number 001 ndemo Steven Tosca kwirana na ndasen tunde ya kabere tokondo mutumokomoke Tosca. Mbia mono mwancho mwese wana kubwate ketaseni kia Ndizi TV aiga no bwansu bwa mogusina kuna butambe etagera nende mo Steven Captain 001 tiabona kole ni asama ngana Amayia yeche sose utaka korwa segeti kianya tieko grounds abuga se county gose constituency ya Kitutu Chache South ama merani ACDF anyalite kwariga ni gurito kolegoro no umujumbe bwense muyole Richard Momoima Onyonka uyo kwari na mamerani ayo asentunda yo mwerikale buno mujumbe senje bona kulelekero go Kyobo senator ime county ya Kisii ka utumeke kiama kia ODM gatiye team chirichalenga sense muyese violence mo yabasubati nege team ya Kitutu Central yanya ikorete team emanyeka ine buna riotero chigoli sato asegolie yamuna ko babanya konkense mo yabasubati ko sense mo yabamura nige team emanyeka ine buna matieko ente konye ikora timu ya Soko FC egole ya masirigena liesana konya ko baba bui asama mereno yabo atabara ya bange gatija abo Andrew Mauvi Anthony Kibagende kolekero kia obojumbe imebunge wetere kiama kia ODM noyo kolekero kia obo governor wetere kiama kia ODM Simba Arati aweka ntense meyu torebna mangana lenga segeti ekyo. Today I'm a very emotional person. Why? Because this is my last tournament as a member of parliament. And our budget was 2 million shillings. So we have really been buying boots, we give allowances, we make sure there's water. Wachezaji, I actually saw wonderful talent, and it's not politics. I saw many of you, you're gifted. I believe that you have good futures. When Simba becomes governor in August, agenda number 1 ni kuchunga maslahi ya vijana wa miaka ndogo. Abantu banyatsieko nima etele chando nererega egeti kyobo chabu kire maatega kwende cross woro obo chabu lia kando na marwaire chinyoni nchiroro chiri chigo cha chinsot chira chande mpaka na wale skurnet owanja kwanya sai waikomotie nyokia ndake toire oborai ntorolenga kitokuru seketie kegaiga tobeke sports academy asabana abantu
Tote babuna congratulations ase team ya Kitutu Central, team ya Basubati ne team ya Matieko FC kurwa se bunge ya Kitutu chache no teso ko baba jankongo pama meranyo yenko ya ACDF ime bunge ya Kitutu chache sauti utena nseme ya Nyatieko ground no kwende ya masema mbaka se ligi ya National Super League NSL abwa se team kurwa sorongo rwa kusinyante ko ikoru ase chikosoro cha korekanete e weekend ye chikosoro cha konte sentunde meronge vere ne ye round of 16 imeyama merano ya UNSL nige timu ya Shabana FC ndo ikoru chigori vera se koria yemo ne timu ya Coast Stima kurwa sensemo ya Mombasa County abwa se timu ya Migori Youth ina tekonye ikora timu ya Gusii FC egoria ya Maastricht na Liesagero bono gusukia timu ya Gusii FC mbako kwa namba 19 tugatichi timu emerongevere ejukire ime ligi ya National Super League nige timu ya Silibwe ina tekonye ikora gusene teko ikoru ne timu ya Marashuga egoria ya mo ase chigorivere abwa se timu ya Naivas nera teko ikora timu ya Asad chigolinye asirigo na Liesagero ne timu ya Modern Coast kwenda Makario gotabikana ne timu ya Dandora Love ase NCML ya Mombasa tukotea nayo mwancho muliri nyoravu na ase weekend ya usase wiki yetori kulia Jumatano nige timu ya Shabana FC iranyale kwenye ne timu ya Naivas ase getikia Awendo Green Stadium kigotoka ime sub county ya Awendo ime county ya Migori County Korende nyuma itaranya kwa wasoli chinse chire kianda ne chiteka 15 nege timu ya Gusii FC neranya kwenye ne timu ya Coast Stima yekoraga chinsa saa saba imeli tukirudia Jumatano wiki yetu lebuna Ndizi TV ndabeta kwane kibuna ayuansi ndabeta gokote bina kyakorekana korwa CBT ebyo Tote na yo mwancho morigari imeachi ligi cha English Premier League nigo chidabi verja kona nganteli tukulia igora bwase timu ya Chelsea ente kwenye ikora timu ya West Ham ya London derby igori ya Maastricht na Liesagero igori ya bege tuna Christian Pulisic chita ikachemerongo kianda abwase Merseyside derby nige timu ya Liverpool ente kwenye ikora timu ya Everton ya Merseyside derby chigori vera Maastricht na Liesagero chigori cha bege tuna Andrew Robertson na Divock Origi bona kwenda gusikia timu ya Liverpool kwenda kwenye buati timu ya Manchester City sengayo ko ligio banyangongo yemya league ya English Premier League abuno to ikiro mweli bwa mangana Amayia Chinsa kurwa igase getasini kia Ndizi TV tiabona omwaligani Vincent Onyancha anyale wote bya mangerere timu yaona yakorete weekend ye timu ya Nambia yakorete gokuanganigana kuru Algiers Algeria timu yaona riri nche buna botambe na goteriria asa EPL igonda sensemo ya Manchester United Red Devils ene timu ya ngo twalinge timu lintu atama bito bya beire bo bya ningo timu eno ngotigara koba ne fani ya Man U kurukale ande ngotigara koba Man U dama iwantore bona Ten Hag retru no motenelie se timu ikureri baria ya Raf Ragnick ko mweli bwesu ne kya magana arabe boda buno kurwa se bitiri anto tike Vincent Onyancha atebina ali atigai andago trenda ense ya France omo president wense yokoro kuna Emmanuel Macron and nabwata sentunde ya kabere igamo bweto musubati yokoro kuna Marine Le Pen akora ndeke yoma itemo president olivense ya France uyokane bune Emmanuel Macron no nambwani garo montomo ke eto ya kabere obere very vocal gosoto le riogi sana amangana yo mo bwechinse chionsi amangana ime ya United Nations na nyara kogikeri engane ya Ukraine ko nyara gosaga ndi nense ya Russia igo beiro monto bwengenjo sana ujerense ya France no nyase chinse chionsi asichukura chirichiage tu iganya rote chikura 58.8% asemia no musubati bwa kapsoro kumubwati akanyora 41.2% ase chikure chaba chiwaka oba andake ndemo otarachi gokorera buna botambe stari kune chiare omuti buno yo rege ntongeregi yakorekanete ko gore botambe rege yakorekanete stari kune chiare stari ki emerongevere na isano mutinyokane stari ki emerongevere na isano mutinyokane omwaka 1995 moisonde gesenere kuruku Nepal lego toka ase ense ya ase content ya Asia omotenge choni go betororo omotengo cho gaita abantu chiribu kianda bagakwa n'abantu bande chiribu 15 nemo bagatiga ruchinko machinyingi omotenge cho gacha gaita abantu chiribu kianda limo amagima y'abantu amagima obugima buri abantu bagakwa chiribu kianda stari kibune chiarero
omotimu no yorero omwaka 1995 no tokoru pole gocha sense ya Nepal singo gosiria abantu buna abuneri tukobatebe mono sana kurende buna yo gotonyorikere nto gya korekanire gukata toinyore rinde mbie irore se history mbira sako irora mbia mono Vincent Onya monchu muligiri bono mbia mono Demo Steven captain number 001 na senseme yo ye chigosoli go ikirabu no nkoja kiro musumali mangana maja senchira yobo ikirano bali tobotera na mwense kubakira mbia mono sogo chora gotengera Ndizi TV obwansubo muguzi kolende iyo nabo gochora Ndizi TV buneketseni kiaona mbeyemo anene asensemelia yogo twakero kura asechikura chimanyekete buna kuza awards okolikirita KUZA iretere na kuza liko na KUZA karo kwalikire kuza otumogochia sen number 15601 otumogochia 15601 elibono nyara gochora Ndizi TV buneketseni kiaona mbeyemo ase category ekoro kuna free to air karwa ikire gali free to air karwa ikire message yo ngotumurire message yako nyora amaboli naranga anega bugutirimuka asa yuane limo lyabo ngoko bolire station bwanje te air free to air igo kulika Ndizi TV na bwe ko boli account kyokurwa kwalika se account yokurambia mono olitobwatanira korwa sumo no bimanyerero igakoro kwa enero korwa sense mende obereka Joshua Uta na bwe go Petronira mukira chibiche niliogi ne onekina chiago ikira ankyo maiga yokubuka na Nyasaye umira na Brighton Makoli na Sara Nyarangi ontita baraza asomoro belio wensa ke andagonte keremero beljonsi ya Ndizi TV nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabega nsemo ya Facebook tobwati buna Ndizi TV News tumira na ankyo buna botambe toja kole buna bwenreteretera na nkoroko Vincent Onyancha. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo wikere abarigereria kuruchi county